Happy Republic Day chini loko raida sal Bharat ha kotoni o loko raida salo chini ha ni je samung tang thanai rong blai bleke khaka ham jeng boroni inspiration nawi chini tiprasa chini Tripurani joto loko rok jeng teibu thansa ketongui chini ha no jeng krak khainani bagoi chini dophano kutu karnani bagoi chini jatiyo bungtong ni nangnai haine hai Happy Republic Day.